Abono twiwi tamorok sana muchung? O, belaino hambai. Tabuk o kokno no ang ma saisinai jotoni thani. Tabuk je chini bortoman MLA Rampada Jamatia, somboto bo wngkhana Christian, somboto bo wngkhana hwnkhe ba Hindu, mungsa kisu dormo le bo khaikana. Hwnkhe tabuk ang sai mansukmani ang om hai agi bono uansugo bo Christian se wngna hwnwi. Hwnkhe tabuk bono ang sai mano bo tabuk Hindu tei Biswa Hindu Porishod rogo bo sodosyo o tong hwnwi khwnao bono. Hwnkhe bo bwswk jora twi Hindu abo ang saimanya tangkha, ang mono clear khlainai sudu mo Hindu rokno simi samani ya ba Christian rokno simi samani ya ba Muslim rokno simi samani ya. Bharat borsho to kaisa dhormo niropekho rastro. Oro dhormo no twi politics thwngjaknai ya. Hwnkhe ang kha khlaio chini bortomani MLA Rampada Jamatia sir bo mane tamni dhormoni somonde rok aswk siya na hwnwi ang bono kha khlaio. Jodi no bo dhormono twi siwi tongkha hwnkhe bo tini om hai kok rok saglak khamu. Hwnkhe omno ang example rwi bono kisa sasino bo siya wngwi tongkha hwnkhe ba bo bujiya wngwi tongkha hwnkhe o press ni bisingtwi phano, social media ni bisingtwi phano ani o kokno bo khwnathwng. Bono ang kaisa example rwnai, bobo tabuk omoni no example rwnai ta, hwnkhe ang bono sagranai puila. Tabuk Tiprasa rok besribak, Tiprasa rok tabuk Hindu ni Christian o thango. Hwnkhe bo tamo saka, Tiprasa rok Christian o thangkha hwnkhe duita facility mano hwnwi bo sao o jaga o. Hwnkhe duita facility tamo mankha abo to bono sio. Hwnkhe bono je Hindu ni Christian o thangkha hwnkhe ST quota o je bo mantungni ST ni hoite bono remove ma khainai. Hwnkhe romni tabuk ST, SC, OBC, general hwnwi khlaimani je khajakmani abo to dhormo wise khajakya. Abo dhormo wise khajakya, bahai himale tabuk thik ase, Tiprasa rok Hindu ni Christian no habwi thang hwnkhe bono ST category ni hoite remove ma khaio hwnkhe omono no ang bono swngsinai ta ko, example rwi bo omono no swngsinai. Tabuk omo khe ST ni khetre ang sai thangkha thaisingo, tabuk chini borok gwnang chini Rampada sir hwnkhe obno no sao bobo ST no twi no. Tabuk ST ni hoite je Christian rok, Tiprasa Christian rok ST o tongnai rokno ST ni remove ma khainai. Hwnkhe naidi tabuk OBC, OBC o sabo sabo tong, OBC bo kaisa category ble, oro khe nini Debnath rok, Muslim rok, Muslim dhormo grohon khlaijak rok bo, besibak thuruksa chini oro ni khe suja kok, borok bo to OBC ble. Hwnkhe se OBC category ni je sujog subida Muslim rok bo manwi tong ble, maya diba? Hwnkhe aro to sudu Debnath rok simi tongya ble, sudu Jugi rok simi tongya ble, Muslim bo ah jaga tong ble. Hwnkhe borok ta OBC category borok bo kwlaio hwnkhe oboni kok khe bo tangwi saya sla, hwnkhe OBC rok, OBC o ta aro sudu Hindu simi tongya ble, aro to nini tabuk Muslim rok bo tongo hwnkhe Debnath bai Muslim rok soman facility no manna bla hla. Hwnkhe aro khe Muslim rok duita facility ma mankha ba, bo dhormo hwnkhe to Islam dhormo. Yang tei OBC category o je kwlaijak Debnath, hai khe bo Jugi rok je tongnai rok, borok hwnkhe to wngko tam hwnai. Abo mwnwi kotok hai se kwlaio. Are borok bo to wngko tabuk Muslim ni Islam ni tako, Islam dhormo ni facility borok maya ble. Mara mankhna ba, hake OBC o se tabuk duita category ni borok kwlai tongo naidi. Duita dhormo ni borok no tongo, aro Hindu bo tongo, Muslim bo tongo. Aboni kok no khe bo tangwi sailiya ba. Tangwi saliya bo aboni kok no hwnkhe, hake Muslim rok aro dhormo khe Islam khlai tongkha. Category, wngko tribe ni category hwnkhe to borok aro OBC wngwi tongkha. Hwnkhe chini Tiprasa rok to bisiba Christian no wngbango. A Christian ni theke se bo je ST no je remove khai hinwi samani. Abo khe tamo mane boni sak da sa na khe bo bai onyo borok bono yosik nai ya tong. Amtwi rok khe sai tongo. Oro uansukjaknai tongo. Oro uansukjaknai tongo, tamni sanai tabuk to Tripura o tabuk to BJP government hisabo. BJP IPFT government. Tak BJP rokni naharmung. Borok to o Bharat ha kotorno, Bharat borsoni pobitro Songbidanno swbai bainai. Bharatni pobitro Songbidano swbainai borok Hindu rastro borok gusna khainai abo bongni chaitukmung. Achai phuruni simino abo RSS rokni, Biswa Hindu Porishod rokni bongni chaitukmung tongo. Hwnkhe borok BJP no sabo naikolwi tong, uklogo sabo phandri tong hwnkhe RSS tei Biswa Hindu Porishod rok. Hwnkhe borok to naio Bharat borso Hindu rastro wngthung. Hwnkhe abo kunu dino sombhob wnglak. Romni tabuk borok jodi no Hindu rastro omno gusna khlaina thangkha hwnkhe, chwng hai chikon chikon category ni bororok ba chikon chikon bongsorok borokni upaile tamo wngnai ba? Tabuk kokni kogo Hindu rastro gusna wngwi thangkha hwnkhe, nini ani bagwi o je chikon chikon tongnai bongsorok, o bosongrok chini bagwi khoti wngo. Aphuru romni tabuk je Bharatni pobitro Songbidan tabuk dhormo niropekho rastro wngwi tongmani. O dhormo niropekho rastro omo tonglak hwnkhe to totally Bharatni pobitro Songbidan bo change wngnai ta, jodi no Hindu rastro gusna wngwi thangkha hwnkhe. Hwnkhe abo hoito chini Tiprasarok siring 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 tongphano Bharat ha kotorni chikon chikon kubun dophani bororok borok haino siring tonglak. Hambai. Hwnkhe ta kaisa swngmung je Bidhan Sabha o je agi o IPFT hinwi je Sukla Charan je dophano tisakha, hai khe bo chwng thansa phaibai sidi hinwi je slogan rwkha, IPFT ni slogan rwkha. Hwnkhe tabuk je BJP IPFT haphango thangmani yagulo bo sabo Bidhan Sabha o BJP IPFT chwng jug wngmani CPM norna bagwi se wngmani. Hwnkhe bo ta khe agi khe dophani kok sao, tabuk khe tamo bagwi dophani kok salaiya bo. Aborok khe kisa saja mano. Abo hwnkhe to tamoni saisinai, abo to rajnoitik ni system, phiyaba ang bo a jorao ta ang nijibo IPFT o involve tongo party o hwnkhe to. IPFT party puila achaigramani bini naharmung, bini motto hwnkhe to tabuk Bharatni pobitro Songbidanni 2-3 dhara mutabek o Tripura rajyoni ADC elaka, hai khe bo Sixth Schedule area no khobwi, o Sixth Schedule area no simi twinai alada rajyo, hai khe bo separate state sannani abo IPFT ni gothon tontro ono bini motto arono tongo. Hwnkhe obo hai wngwi no 2009 ni 4 tarik March ni simi IPFT no tei waisa, IPFT to agibo achaijak. Sei 1997 sono somboboto achai khna. Hwnkhe 2000 o hwnkhe to IPFT ADC no khomota ono hapang khaphaikha. Abo to jotono saimano chini tabuk kwrwikha chini sorgo thangjak chini Debabrata Koloi sir song. Bono aphuru IPFT ni chief executive member tongmani. Hwnkhe abo to ulo okra chakra rok party kaisa khaisino INPT phaikha. Oboni pore hwnkhe to haino hai tei waisa IPFT no tei waisa kwthang khlainai tei waisa mwthangwi 2009 4 tarik March ni simi Sixth Schedule area no twinai Tipraland sanwi phaimani abo. Hwnkhe abo to sudu CPM no norna hwnwi simi phaimani ya. Tamo khe ba a jorao Tripura rajyoni hapang hwnkhe CPM. Abo tabuk CPM no norna bagwi IPFT Tipraland sano. O bhai jodi no wngwi tongkha hwnkhe, hwnkhe a jorao hajar hajar borok Tripura rajyoni Tiprasarok Tipraland ni bagwi kobor chalainai, sakni ri poito khengnani baidhyo wngkha, omo hai leader rok bo tongo. Kubui no tabuk Bidhan Sabha Adhibeshon-o tabuk chini montri wngkha Sukla Charan Noatia. Bo jodino o kok sawino tongo, bini kha bai sawino tongo hwnkhe, tabuk IPFT o je tongnai rok phano, aro to jotono Sukla Charan Nuatia ni bini bwkha hai borok kwrwi ble. Aro to baksa baksa tabukbo Tipraland bagwi thwi mankho. Am hai borok rokbo tongkho. Hwnkhe borok le tabuk Sukla Charan Nuatia ni kokno khwnawi borok tamo uansukna abo bong bepar. Hwnkhe borok to kubui kwthar tabukbo tongo. IPFT khlainai jotono hamya abobo kokya. IPFT khlainai rok jotono kaham abobo kokya. Kahambo tongnai, hamyabo tongnai. Kubui kwthar borok rokbo tong ble aro tabuk Tipraland no naisigwi tongnai rok tong ble tabukbo. Hwnkhe bongni bwkhao abo agat wngwi o abo. Karon khe Tipraland se kwrwi kha hwnkhe ba aro tei tongwi le tam khlainai ba aro to montri sontri chalai tonglainani kok ya ble aro to IPFT ni naharmung abo tongmani ya ta. Hwnkhe tabuk to ang sei party o bo kwbwi kwrwi kha ba tabuk bongni hoito moto rok da norjak kha. Ba bong kaisa party ni to gothon tontro tongo. Kaisa party ni gothon tontro tongo ba a article o je tongmani aborokno borok hoito tamo hwnwi saisinai, agini gothon tontrono dissolve khai da, remove khai da, borok kwtal da haini hai gothon tontro swnam phi kha. Hwnkhe bong gothon tontro jodino kwtal babe khe swnamjagwi tongkha hwnkhe to abo bongni bepar. Phiyaba tabuk thwi thangjaknai chini kwcham montri, chini NC sir, bini netritwe tabuk kwthang tongkha chini Harinath sir, borokni netritwe je sanjagwi tongmani je Tipraland, agina gothon tontro no tongkho hwnkhe le Sukla Charan Nuatia borom gwnang montri bo sai tongmani a kok hwnkhe le wngliya. Gothon tontro change wngjak ya hwnkha hwnkhe a kok chaliya bo. Hwnkhe aro Tipraland se kwrwi kha hwnwi sao abo bahai khe wngnai ba. Hwnkhe abo tamo saisina abo lukurok saisideng. Ta kaisa kok oro swngthai kwlaio. Tabo Greater Tipraland je sanai rok ADC haphango je bubagrani twi dulmung bai je borok khorang tisai tongo Greater Tipraland ni. Hwnkhe IPFT song bai agi khorang tisa borok bo chwngbo Tipraland nango hwnwi. Kwnwino se ek, sanmung ek wngwi tongo hwnkhe bo khoroksa tabo MLA sini BJP ni MLA tongo Tiprasa rok. Man maktham phano tongo. A borok hwnkhe tangwi nilar khe tong ha. Na bongno ta sadi da hamjak bongni party theke. Hai khe ba borokno bongni tabuksa saimaliya, Tiprasa rok kok saimaliya. Abo hai rok toto tong nini thani kunu sajaknai rok. Tabuk abo rokno hwnkhe to romni tabuk thaichungo tamo swngkamo je bubagrani tabuk je Tipra Motha rok tabuk Greater Tipraland sanlai tongo. Hwnkhe IPFT rokbo Tipraland no sano. Hwnkhe Bidhan Sabha tangwi kwthai malailiya hwnwi khobor se ble, diba? Bidhan Sabha tamo bagwi hur nanglaikha. Kok hwnkhe mohai se tabuk o jagao ang omo khe ani bektigoto opinion bo kisa rwnai. Tabuk Greater Tipraland, hai khe ba Tipraland, ar kisisa se pherlaio. Greater Tipraland naimani abo bo to Bharatni pobitro Songbidhanni 2-3 dhara mutabek no separate state Greater Tipraland sano hwnwi bubagra chirikhogwi sai tongo. Hwnkhe romni tabuk IPFT rok je sanma hwnkhe to ang sana nangliya, abo to ang nijibo IPFT khlai phaijak agio. Ang hwnkhe tabno pura puri yaphang buchuk thuk kheno ang sio bono. Tei prochar bo khlai phaio. Hwnkhe ani mote hwnkhe ta IPFT rok sanmani hwnkha hwnkhe to Sixth Schedule area no twinai sano Tipraland. Ta bubagra sanmani hwnkha hwnkhe to Sixth Schedule area abo to sano no sano. Tei general area o bo chini Tiprasa rok je tongwi tongnai, aborokno Greater Tipraland manmani yagulo Greater Tipraland ni bororokno sei general area o klaijak tongnairokno o Greater Tipraland ni bororokno chaloknai. Aboni bagwi bono Greater Tipraland hinwi rwo. Hwnkha hwnkhe tabuk kok hwnkha hai se. Tabuk bui hwnwi mano, tabuk bumo haino wngkha sanlai, abo clear wngya rok hinwi sama khwnao. Baksa sai tongkha Bangladesh area no khobwi, Bodoland rokno khobwi, Burma rokno khobwi hai kotor rok kok salai tongo. Abono sobwi khobwi se Greater Tipraland. Bubagra to abo hai khe saya ble. Abo khe totally swnamlai kok samani se. Hwnkhe kok hwnkha hai se baksa baksa omno question khlaima nukha ang. Greater Tipraland ni phataro, ba Sixth Schedule ni je phataro tongnai, tabuk romdi u Boga Basa, Jumer Depa, tabuk Madhupur, abo hairokno tabuk Agartala ni bising, Agartala bo tonglo Krishna Nogoro, tak Rajbari rok, abo to Sixth Schedule ni baire. Hwnkhe abono bahai khe control khaimanai, amtwi rok salaio tako. Hwnkhe ta Greater Tipraland sanmani to Bharat ni kagwi thanani kok saya do. Hwnkhe chini Bharat borsho o obo hai rajyo bo tongo. Ta Pondicherry hwnwi kaisa tongo, ang ma sai sinai kha. Pondicherry kaisa Bharat ni kendro sasito rajyo tongo Bharat borsho o. O Pondicherry bini tinta onchol tongo. Tinta onchol, tinta state o. Romdi abo rok hwnkhe Mahe, Karaikal, Yanam. Andhra Pradesh o kwlaijak, nini Kerala o kwlaijak. Abo hai khe pisarjagwi tongo. Tinta state o pisarjagwi tongo. Mahe, Karaikal, Yanam. Hwnkhe o je Yanam, tabuk abo khe Tripura ni borok man da aborok khe? Hi, Tripura ni, ang tabuk Pondicherry ni kokno se sai tongo. Acha. Pondicherry state to tongo no tongo, bini kai tinta onchol. Kerala o hapjak, Andhra Pradesh o hapjak, abo hai khe tong ble, tinta, tei kaisa borok se hapkamo. Tobo tinta onchol, tinta district hapjak buini state o. Bumung hwnkhe abo Mahe, Karaikal, Yanam. Hwnkhe se Yanam tabuk je Andhra Pradesh o je habwi tongmani, abo Andhra Pradesh government abono porichalona khaiya ba prosason khlaiya, abono chalokya, abono Pondicherry no control khaio. Mahe no Kerala o je habwi tongmani, abono Kerala government abono control khaiya, abono Pondicherry no khlaio. Hwnkhe se Pondicherry ni khetre se jodi no moha khe sason porichalona chalogwi tongwi mano hwnkhe Greater Tipraland manmani yagulo nini Jumer Depa, Boga Basa, Madhupur, teibo kwbangma tongo, Krishnanagar, Abhaynagar, abo hai rokno le tangwi chalogwi maya tongnai ba, ang to Bharat ni kagwi thanani kok saya ble. Oborok hai khe je salai tongmani abo wngkha hwnkhe totally borok Bharat ni pobitro Songbidan ni somonde, Bharat ni je sason porichalona ni somonde borok siyano hwnwi ang kha kao. Hambai. Hwnkhe ta kaisa kok je swngmani, mane tabuk je Bubagrani thansa ni mari bo kwbangma borok rok no ongkhorwi bo tongo. Baksa baksa party no chajakya wngwi ja ko BJP rogo tabuk thangmani nugwi tongphiro. Abono twi hinkhe tamrok saima, tamrok sanai? Tabuk je nugwi bo tongo, social media khulokha hwnkhe Tipra Motha party yakarwi BJP ni bana romkha. Hai khe ba BJP yakarwi nai Tipra Motha ni bana romphaikha, abo hai tongo. Abo to wngwi no mano. Abo to rajnoitik ni khetre abo wngwi no mano. Hwnkhe tei kaisa ang uansugwi naikha hwnkhe to tini rajnitik tabuk Tipra Motha san wngko Tipra Motha Greater Tipraland sanwi tongmani jorao jesphano wngra thung yakarwi thangna le kok ya. Ang o je yakarwi thangnai rokno bono ang kok kwcharnai. Romni tabuk Bubagra tabuk chirikhogwi ringwi tongo, jotono thansa wngdi, thansa wngdi, Greater Tipraland sanpaidi, chini omo se chini thinangni lama, omo khe sai tongtwtwi, si hwnkhe tabuk tei kaisa party yakarwi thangno khe tamo, ang Tipra Motha tongwi ang cherjakya. Tipra Motha tongwi ang rutukjakya. Tipra Motha tongwi ang harassment khaijago. Amtwi rok hwnwi uansuk ang oro tongwi tamo khlai ang oro chese cherjakya, oro ang nasa nasikjakya, oro kwthai bo maya, omo hai khe thanglaio. Hwnkha hwnkhe thik ase, abono ang Tipra Mothani chali ang uansugwi nakha. Hwnkhe nwng tabuk kubun dopha o thango. Tamno chajagwi thangkha ba ang saimaya. Hwnkhe Tipra Motha to tabuk Greater Tipraland sano hwnkhe, nwng Tipra Motha yakarwi oro cherjakya, oro naisikjakya hwnwi, oro ma chaya ma nwngya harassment khaijago hwnwi nwng BJP thangkha. O BJP le ah jagao separate state bole sada sanba. Bo number one se separate state no kasunai rok. Hwnkhe aro le nwng thangwi le separate state ma da manwi no ba, obo khe ang chajakya ta. Hwnkhe abo nwng Thangna khe thangwi mano, nwng Tipra Mothano dos rwi thangmani kwlaiya ta. Nwng kubui no aswk, kubui kwthar kheno nwng dophano se hamjagwi tongo hwnkhe, nwng separate state demand no le bahai khe yakarwi thangba. Aro thangwi nwng saimanwi tongo, separate state manya hwnkhe, hwnkhe oro satok pitok bwswk le khlaijaknai ba tongni tang khe nogo apatoto hoito abo to nini personal matter se, siring siring khe phano tongra di ta. Abo hwnkhe to nwng party to yakarwi thanani kok ya ble. Hwnkhe party yakarwi thangma abo khe tei kaisa sogwi o. Nwng jeswk phano nwng kaham hwnwi uansuk di, lukurokni mokolo hwnkha khe hamya kheno nukjago abo. Abo hai rok ta na? Hwnkha hwnkhe ta kaisa kok, paithak dikhe thalai sinai chwng. Nwng hwnkha hwnkhe khoroksa tabuk Roman script no twibo nwng khorang tisai tongo. Roman script ni choba tabuk phano mane sanmani digiti, mamani digiti thangya kho. Omno twi je kuno lukurokno sana da muchung nini message rok. Roman script to kha simani jorani simi no Roman script sanlai phaimani, tabuk bo sanlaino tongjak kho. Hwnkhe abo tabuk belaino uanajaknai tongo o jaga o. Roman script no aswk dati to chwng yakarwi rimaya. Karon khe obo chini demand, chwng obo mani kok Kokborok no porina thangtani chini Roman script belai no nangsugo. Obono chwng belai se nango. Obo maya hwnkhe to chwng tamni saisinai, chwng tei 100 bosor, 200 bosor tola chwng kwlwgwi thangnai Roman script maya hwnkhe. Hwnkhe tabuk je Roman script no twinai khoroktham khajakmani, o committee, obo khe ang belai no chajakliya ta. Bahai male romni tabuk Doctor Otul, bono se tabuk a committee o dai rio. Hwnkhe Otul hwnkha hwnkhe to tamni sanani bo hwnkhe to acting belai no kwrwng.